Kita sudah seringkali mendengar tentang teori konspirasi mengenai makhluk asing yang telah dikaitkan dengan Amerika Syarikat, di mana terdapat banyak orang yang percaya bahwa Amerika Syarikat telah melakukan hubungan dengan kehidupan di luar bumi, disebabkan terdapat laporan di seluruh negara itu tentang penampakan cahaya aneh di langit dan kapal pelik yang terbang di udara, dan tiada sesiapa pun yang tahu tentang punca kejadian sebenar. Laporan tersebut tidak diendahkan oleh kerajaan Amerika Syarikat, menambahkan lagi kecurigaan di kalangan penyokong teori konspirasi ini. Berikut merupakan teori-teori konspirasi yang paling terkenal berkaitan hubungan alien dengan Amerika Syarikat. Alien terhempas di Roswell, Meksiko. Teori yang mungkin paling terkenal adalah kejadian yang berlaku di Roswell, Meksiko pada tahun 1947, di mana sebuah piring terbang yang telah disiarkan oleh pihak Akbar telah terhempas di sebuah ladang ternak semasa ribu taufan. Kejadian itu pertama kali dilaporkan oleh seorang pekerja ladang di tempat tersebut. Namun selepas itu, pihak Akbar telah mengubah cerita mengatakan bahwa itu sebenarnya adalah balon cuaca yang terhempas. Banyak orang yang mempercayai bahwa itu sebenarnya adalah kapal angkasa makhluk asing yang terhempas di ladang peternakan, dan cerita mengenai balon cuaca itu hanyalah sekadar penutup kes. Ada yang mengatakan bahwa terdapat kawah besar di kawasan di mana kejadian hempasan itu berlaku, dan beberapa saksi yang telah melihat operasi pemulihan yang sangat rahasia dijalankan di tempat itu telah diusir oleh tentara bersenjata. Ada juga yang mengatakan bahwa sekumpulan pelajar arkeologi yang hadir semasa operasi pemulihan di kawasan itu telah melihat serpihan kapal dan bangkai makhluk asing. Para ahli teori konspirasi ini mempercayai bahwa kerajaan telah mengambil bangkai-bangkai makhluk asing dari lokasi tersebut dan menyimpannya di tempat yang selamat untuk uji kaji. Kawasan 51. Kawasan 51 merupakan tempat rahasia untuk membangun dan uji kaji pesawat dan senjata untuk digunakan oleh tentara Amerika Syarikat. Kawasan itu terletak kira-kira 83 batu di barat laut Las Vegas di Nevada, yang dimiliki dan dikendalikan oleh kerajaan Amerika Syarikat. Apa yang menariknya dengan tempat itu adalah para ahli teori konspirasi mempercayai bahwa terdapat banyak rahasia di sekitar kawasan 51, termasuk rahasia kehidupan di luar bumi yang disembunyikan di situ. Sebab-sebab yang mendorong teori ini adalah kerajaan Amerika Syarikat seringkali tidak mengakui kewujudan tempat tersebut dan mereka tidak mau membicarakannya. Selain dari itu, terdapat juga orang yang melihat cahaya di langit tepat berada di atas kawasan 51. Walaupun sudah dimaklumkan bahwa cahaya tersebut disebabkan oleh pembinaan senjata dan pesawat di kawasan itu, namun para ahli teori konspirasi tidak mempercayainya dan mendakwa bahwa itu merupakan kapal angkasa makhluk asing yang mendarat terhempas ke situ. Malah mereka juga mengatakan bahwa senjata dan pesawat yang dibina di kawasan 51 adalah bukan menggunakan bahan yang ada di bumi, melainkan bahan dari serpihan kapal makhluk asing. Dikatakan juga para saintis diupah oleh tentara untuk membuat penyelidikan tentang teknologi makhluk asing, termasuklah kapal dan makhluk itu sendiri untuk digunakan dalam ketenteraan. Di sebalik semuanya ini, ada juga beberapa individu yang mengakui mempunyai pengetahuan tentang hal yang menyokong teori konspirasi di kawasan 51 itu. Pada tahun 1989, seorang lelaki yang bernama Bob Lazar mengatakan bahwa dia pernah bekerja dengan kapal angkasa makhluk asing yang dimiliki oleh kerajaan Amerika Syarikat. Selain itu, ada juga temu ramah dengan seorang lelaki yang sudah tua yang pernah ditayangkan dalam satu dokumentari pada tahun 1996 bertajuk Dreamland. Beliau merupakan seorang jurutera mekanikal yang pernah bekerja di kawasan 51 pada tahun 1950 dalam projek simulator piring terbang yang dibuat berdasarkan bahan daripada kepingan kapal makhluk asing yang terhempas di kawasan itu. Alien mendarat di pangkalan tentara udara Edwards, California. Seorang angkasawan yang bernama Gordon Cooper mengatakan telah menyaksikan pendaratan makhluk asing di pangkalan tentara udara Edwards di California pada tahun 1951. Beliau yang merupakan salah seorang dari kumpulan juru terbang ujian elit di pangkalan itu ketika sedang mengendali beberapa projek telah melihat piring terbang di langit.
melayang di atas mereka dan mendarat di atas sebuah tasik yang sudah kering. Turut bersama seorang juru kamera yang sempat merekam kejadian itu dalam jarak lingkungan 30 meter. Gordon Cooper mengatakan bahwa itu seperti piring klasik yang halus dan berwarna perak berkilat, berukuran kira-kira 30 kaki diameter. Apabila mereka semakin mendekat menuju tempat itu, objek terbang tersebut kembali berlepas lagi. Dia kemudian membuat laporan berkaitan dengan kejadian yang dia lihat itu disertakan bersama rekaman film objek terbang tersebut kepada kerajaan Amerika Syarikat. Namun, perkara itu telah dinafikan hari ini. Persoalan para penyokong teori konspirasi adalah mengapa kerajaan Amerika Syarikat merahasiakan hubungan dengan makhluk asing ini dan membuat kebohongan kepada orang ramai. Golongan yang mempercayai teori ini percaya bahwa mereka berbuat demikian disebabkan mereka perlu terus membuat kebohongan yang dimulai pada Perang Dunia Kedua, di mana mereka tidak mahu orang ramai mengetahui tentang makhluk asing pada masa itu untuk mengelakkan kepanikan orang awam. Kewujudan makhluk asing itu terus dirahasiakan untuk menutupi kebohongan lama, walaupun ianya sudah jelas terbukti menurut ahli-ahli teori konspirasi ini. Adakah makhluk asing benar-benar wujud? Terdapat banyak orang di Amerika Syarikat yang masih mempercayai bahwa kita sudah pun dikunjungi banyak kali oleh kehidupan di luar bumi selama bertahun-tahun. Ada juga yang mempercayai bahwa makhluk asing itu adalah makhluk yang cerdas yang sentiasa memerhatikan kita untuk mahu membawa manusia keluar ke alam semesta. Jangan lupa tekan butang subscribe dan butang lonceng. Juga aktifkan lonceng Anda supaya Anda tidak ketinggalan dengan video-video terbaru daripada kami, Macam Jenis, pada masa akan datang. Jumpa lagi, Macam Jenis banyak macam.